Antes de la CRR, existía la Honda CBR 600F, una deportiva que no buscaba ser extrema, sino perfecta para la calle. Tenía carenado completo, postura cómoda y un 4 cilindros suave, fiable y eterno. Era rápida, sí, pero también usable todos los días. Por eso muchos dicen que fue la mejor 600 para la vida real. Podías viajar, curvear o ir al trabajo sin sufrir. La CBR 600F no gritaba, simplemente funcionaba, y por eso hoy sigue siendo tan querida.